Иаркуп актриса луадаҿы алашара, уи лара лылымкаа лфотосахьа иақәыԥхоит, аха уи зегьы лара далыхәдоуп. Илахьеиқәҵароуп иахьа Аԥсуа театр аҿы. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Изольда Арухааԥҳа минуҭк анцәа илаԥш лхигеит. Иалылхит лхазы еиӷьны илбаз аԥсҭазаара, лыдунеи лыԥсахит. Сцена цәгьалаҵәҟьа данаалон. Лыхәмаршьа бзиан, аус лыцура маншәалан. Избан акәзар, актиор асценаҿ аус аниуа, шаҟа ахымҩаԥгашьа, аҟазшьа шаҟа дазааигәаны, шаҟа ихәмаруа ахаҿсахьа шаҟа аԥсахы ҵаны иҟаиҵо аҟара, убри аҟара ивагылоу ахаҿсахьа, ивагылоу актиоргьы изцәырнагоит аиашатә ҟазшьа, аиашатә ԥсҭазаара. Убри азыҳәан урҭқәа зегьы лара ибзианы инарҵауланы изныруаз лакәын азыҳәаны, ус лыцура маншәалан даараӡа. Агәыкра ҳәа рымҳәои, агәыкра лыцын. Лажәа уаҩы дыхнахуан, лгәырӷьара ауаҩы дарлахҿыхуан. Ицқьаӡа, иҟәандаӡа, иԥхаӡа ҳәа рымҳәои, абас иҟаз, ҟазшьа змаз аӡәы лакәын. Изольда Рухааԥҳа даԥсыуа цқьаны рҳәоит акыр шықәса аус лыцзухьоу актиорцәа. Уи милаҭла акәӡам изҿу, шьала-дала аԥсуара аныҟәгарала. Лгәы ԥшқан, агәыразра лылан, аха убри аан аиашара азы ашәаҳәара дақәшәон есымша. Лџьабаа адуп асцена, 40 шықәса уи амаҵ азылуан. Дшыхәыҷыз инаркны, асцена данаалоит ҳәа изыԥхьаӡаз илзааигәаз ауаа рыбзоурала далгеит Қарҭтәи атеатралтә институт диплом ҟаԥшьыла. Сара сгәанала, Ҳагәымба лџьабара ахылаԥшра еилыгҳажьыз ауп дхәызжәаз. Аԥсҭазаара дагәҭасыртә еиԥш аҟынӡа дназгаз ҳара ҳгәымбылроуп. Дахьҳазгәамҭаз, дахьҳзымхьчаз, ҳахьзылмыцхрааз. Абри даара ихьааганы исымоуп. Ари ашәҭ даҩызан. Ҳтеатр аколлектив азы акәым, Аԥсны жәлар рзыҳәан. Ас еиԥш иҟоу нацәала иуԥхьаӡо уаауп. Ирацәаны, иахьӡуи, ахыԥхьаӡара рацәала иҳамаӡам ас иҟоу. Ҳаԥсҭазаара зырԥшӡо, изырхаауа, егьи иҳаҵагылоу абиԥара зааӡо аус лнапы алакын, гәык-ԥсыкала аус азылуан, аџьабаа адылбылахьан. Дҟәымшәышәын, аилкаара лыман, дразын. Лхәыҷқәа, нас, лмаҭацәагьы, лыҷкәынгьы лымшра рзынхааит, дара дрыхӡыӡааны илбон. Лҭаацәа рзыҳәан илылшоз ҟалҵон, аха зегь реиҳа издәылҵуаз атеатр акәын. Убри аҟнытә атеатр аҿы лыхьӡ инхароуп, хымԥада инхароуп лыхьӡ, избанзар ас иҟоу ауаа рацәаны ҳтеатр аҭоурых аҿы иҟаӡам. Аԥсуа театр асценаҿы Изольда Рухааԥҳа иналагӡахьаз арольқәа рацәан, лара илыман аразҟы абас еиԥш иҟаз ақәыргыламҭақәа рҿы аҟыбаҩ аарыԥшразы: Махаз, Асҭыԥҳа, Ажьақәеи арқьемаҭқәеи, Аԥынҵатәыҩақәа, Альба Бернарда лыҩны уҳәа реиԥш иҟаз ақәыргыламҭақәа рҿы дубарҭан. Иагьа иахьцәуӷьыжьзаргьы, кәашарла ҳаԥылап ҿыц иааиуа ааԥын ԥшӡа. Ахәаԥшҩы иҿаԥхьа ақәгылара уи лара лзы насыԥын. Иҩбахаз акино аҿгьы ақәҿиарақәа лыман. Фазиль Искандер иҩымҭала иаԥҵаз акиносахьа «Софичка» аҿы Нуца лроль налыгӡоит. Еиҭа уи автор иҩымҭа иақәыршәаны иҭыхыз акиносахьа «Анапыхьараџь» аҿы уи иԥҳа лроль дыхәмаруан. Наш уважаемый Шабан скончался в больнице. Поёте? Пойте, пойте. Поём. Аӡәы аԥсуа актриса ҳәа аӡәы ҳәа аҭыԥ бзиа ҳгәаҿгьы, ҳусураҿгьы, ҳаԥсҭазаараҿы зегьы змаз, абас ирылсны дҳаԥхеит. Акгьы са дызласгәалашәо рацәоуп, лареи сареи арольқәа ирацәаны ҳаицыхәмархьеит. Уи лыцхәмарра мариан, избан акәзар, лыԥсҭазаара зегьы, лыԥсы ҭыҷҷаауа абри, лыԥсҭазаара зегьы абри аҟазараҿы, нас актиор ҟазараҿы иҟоуҵоз зегьы агәра ганы, уара ухы уԥсы аҭаны ианыҟоуҵалак ауп ауаа рҿгьы инеиуа. Лхы-лыԥсы хҭынҵаны агәра ганы деиҟәыҷҷааҵәҟьоуп. Даара лыцхәмарра бзиан, лусуцара бзиан. Таиф рыцҳа имҳәалои, аҩсҭаа иҟынтәигьы, анцәа иҟынтәигьы аҟазара лылан. Нас даԥсыуан, даԥсыуан. Сара зегь реиҳа исгәаԥхоз абри арольқәа шыҟалҵоз, акы иҟалҵоз зегьы аԥсуа цәаҩа аман, аҳәаанырцә итәума, ара итәума, лҟазара иахылҵоз лыԥхареи, луаҩра ҷыгәреи, лаԥсуара иахылҵоз аԥхареи ахаан уи зхьысыз ихашҭран дааӡам. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Изольда Рухаа-ԥҳа есымша лажәа иалан, асценахь раԥхьатәи ашьаҿақәа рыҟаҵара нахыс наунагӡа уи уа мҽханакуеит ҳәа. Лроль хадақәа ируакын ақәыргыламҭа Альба Бернарда лыҩны аҿы иаалырԥшыз ахьаҿсахьа. Уи аԥхьарбара нахыс аамҭа рацәа шҵхьазгьы аспектакль рыманы атеатр атруппа атәыла анҭыҵ Маиҟәаԥ ицахьан. Уатәи ахәаԥшцәа уи шрыдыркылаз ҳҭыхратә гәыԥ Изольда лхаҭа ирзеиҭалҳәахьан, уи архив аҿы иаанханы иҟоуп. Ибзианы ҳрыдыркылеит, ҳаннеи инаркны иҳацыз аҿар, абри ажәҩан аҟынӡа иԥымло ҳәа убас ргәы ҭгәырӷьаауа, ҳара ҳзыҳәан ргәы дуны убас рхы мҩаԥыргон. Иара урҭ рыдагьы, шәара зегьы шәреиӷьуп, шәара зегьы шәреиӷьуп, абри ргәы ҭыҷҷаауа, ргәы ҭыҷҷаауа, уи угәы ианаахәо аҵәахрагьы даараӡа иуадаҩуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Изольда Рухаа-ԥҳа атеатр ашҟа аара лцәыуадаҩын, лгәамбзиара иахҟьаны. Жәабран 6 рзы Аԥсуа театр аҿы иазгәаҭаны иҟан ҩаԥхьа ақәыргыламҭа Альба Бернарда лыҩны ахәаԥшцәа дырбара. Уаҟа лара ароль хада налыгӡар акәын, аха илылымшеит, сшәыԥсахроуп ҳәа аалыцҳаит. Актриса ӷәӷәа ҳазуҳәаша лакәын. Сара исықәҿиеит хәбаҟа-фбаҟа аспектакль аҿы лыцхәмарра. Еснагь аинтерес аман лусушьа, абри лзанааҭ, лпрофессионалтә азнеишьа. Лҽазыҟаҵарақәа еснагь срыцклаԥшуан. Иаҳҳәап, актриса қәыԥшцәа иҟами, аиҳабыратә абиԥарақәа рҟынтәи изҿыԥшуа. Сара сзын убри актриса убас дыҟан, сызҿыԥшуа актриса. Рыцҳароуп иахьа дахьҳаԥхаз, избан акәзар, илылаз абаҩхатәреи, лымчи лылшареи дуун, иҵегьы ароль дуқәа, ароль бзиақәа ахәаԥшцәа ирыдылгыларц лшара лыман. Жәабран 6 рзы Аԥсуа театр асценаҿы иқәыргылахоит лара дызлахәыз аспектакль Альба Бернарда лыҩны. Уи аҟәыхра ахаҭыԥан. Атеатр иаӡбеит лгәалашәара аҳаҭыр азы ҩаԥхьа асцена иқәыҩырц уи ахҭыс. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.